Is do Róisín Méabh Ní Ghliasáin an scéal seo. An Cuileann. Bhí éinín bocht ag siúl tríd an gcoill. Bhí an geimhreadh ann. Bhí sioc agus sneachta ar an talamh. Bhí an fuacht ag dul go craos an éinín. Bhí a bhráithre imithe go dtí na tíortha teo. Ní fhéadfadh an t-éinín dul leo mar bhí a sciathán briste agus ní fhéadfadh sé eitilt. Bhí a lán crann ag fás sa gcoill. Bhí an dair ann, bhí an bheith ann, bhí an crann cnó capaill ann. Bhí an cuileann ann. Labhair an t-éinín leis an dair. A bhean uasal, ar seisean. Tá mo sciathán briste. Tabhair foscadh dom ón bhfuacht nó caillfear mé. Imigh uaim! arsa an dair. Ní thabharfaidh mise foscadh duit. Labhair an t-éinín leis an mbeith. A bhean uasal, ar seisean. Tá mo sciathán briste. Tabhair foscadh dom ón bhfuacht nó caillfear mé. Imigh uaim! arsa an bheith. Ní thabharfaidh mise foscadh duit. Labhair an t-éinín leis an gcrann cnó capaill. A dhuine uasail, ar seisean. Tá mo sciathán briste. Tabhair foscadh dom ón bhfuacht nó caillfear mé. Imigh uaim! arsa an crann cnó capaill. Ní thabharfaidh mise foscadh duit. Chuala an cuileann an chaint. Tabharfaidh mise foscadh dhuit. ar seisean. Druid anseo in aice liom. Chuaigh an t-éinín faoi dhuilleoga an chuilinn agus thugadar foscadh dó i rith an gheimhridh. Ón lá sin go dtí an lá inniu titeann na duilleoga sa bhfómhar den dair agus den bheith agus den chrann cnó capaill. Bíonn na crainn sin lom sa gheimhreadh. Ach bíonn duilleoga glasa ar an gcuileann i gcónaí. Agus bíonn caora deasa dearga air sa gheimhreadh.